labang so APHLC a committee laban ang objective alam kan perang bini labang so official declaration along amay along man kedo His Highness the Karbi King alang lipan nitum labang so a committee pen suri atero tipa jirlo alang liador ke so pick a board chi open nitum along khai ka chi song along nang che dom du la pen nang che tom du no pot atero pilo la pen tu pini amay along governing body Karbi Anglong Autonomous Council pen Akhai executive member atuman aphan lapen MEC atuman aphan lapen ilitum Karbi Anglong aparman mate ilitum handbrake aparman mate article 244A complement ng Diphu alam a message Assam Assembly alongan nagpon PG Akhai sir MLA dorsing long ha alang nitum doon na fans namin niya pero pilo alang nitum abdor ke supik na rapor ng chipido na pot lapen Karbi Anglong rong asar amay pen chenglok hampan asom keduan lapen media korte anjir kedon atum fans namin akero pilo ahom lo original APHLC alam nilikhan ng diagram ahok lo je original APHLC Karbi Anglong nang saying that na nang dukok na hu kapire ajok penangan original APHLC kachini ne atum ilitum aphan mate pini labang so mayalong aho or nagipidun ji aphan kebang atum pas na me to wa ke khang la pusom do ninduk lo khai ka chisong atum aphan la pusom ke khang ke la pusom ke madu abang phulo ka abang kis na me choklem nang ni pini original APHLC ke sainang ko alam ke la helu nang itun si tami chini ta haipo 1960 anin ka Meghalaya non ke state mandate lo Meghalaya state mandate lo alang itun aphan ke Assam under sidolo Assam Assembly long selang itun MLA tum ka dudun bom lo bon sitame tribal atum aphan akisung nang lejipu chinisi halabang sohut 1960 aning kan khai chipupe thorom chipupe lapen party chipupe latung thorom da hem jatakang buglo lapen party da hem jatakang buglo latung chingrum pen Williamson sangma hu abang hu APHLC nang pangcheng lu original APHLC 1960 aning kan alang like Garo National Council along inut a leader la penapi alang ilong kacerat nu Captain William B Mara alang li sitame independent ben cerat dulu lapen ko big pakam alang lita independent versi cerat dulu lapen NN siam alang lista be independent perlo lapen George Gilbert uabangke Indian National Congress versi celang dulu lapen ko Khasi Student Union atum sita me cerat dulu hempre kapal kace som lapen
kaprek a political party atung sita me halada Meghalaya state ke hang ahut chesong dulu article 244A ateng pen as per India constitution ateng pen alang litum hemprek aphan chesong APHLC seng pen la hello original APHLC ke la si pini dari Troxy December achiklo Karbiang long along tak APHLC aphan dan dulu bon sitame halatum aphan ke chain si APHLC atum avisan aman kaheman akachesong atowar pen akaprek atowar si damra halabang sohut 1960 ahut kachesong ke hemprek kan thibokang si alang litum chesong lu lapen hemprek ta 1970 aningkan Meghalaya state alang litum long lu halabang sohut litum karbi representative ta dolo karbiang long lapen exil pen sitame bon sitame halabang sohut isiok sonang pilo sampai litum mangga separate asam long si chang ko koma pilihan ta litum ke asam long si chang nang bom lu lasi APHLC original APHLC apangke non karivai kapareng tu akenang sot do koplu jia kathar APHLC apangke amison pen akaprek atowar si damrong hemprek aphan jong si chesong ni pulotang te APHLC atung original APHLC ke all political party dak BJP jipupe Congress jipupe ALDC CPML jipupe hala sohuta lasi pini ani litum karbiang long jong si hemprek long nanji pulotang te litum tame hala so ateng bensi litum chesong nanji kusi pini ani nang litum kadok kawe phantame la original APHLC alama bangke nang litum pachina koklo la pen lance na koklo karbiang long lo kali pulotang de litum jonghela chesong siname hemprek kelongi ke hello bingji isi vera party ke chesong pen ke litum hemprek long ne lasi litum methang ani ke hang bostu bang chiri si che osi litum isi vera party siname litum isi vera platform long dosi ajara political party siname chesong si labang so hemprek bangke chu thekji akhe original APHLC ke bang la so time man ka chesong ni si back ke do pen ka chesong si original APHLC me galoi ke hemprek long ilok lo bon me non litum karbiang long ke ni si back kali dia a political party din ka kapre non piniani labang so original APHLC ke lansia hursita me hemprek ke long ke chikonu na lepu garian na ke khangun kusiku lang so bangke me sensi nang lijok si hemprekan hidup pulotang te a political party din phame kachok phalo na dilo a political party din tame nang chitong dunang ji pusing chitong pachiti ko bon tame ni tum si hempreka thek tong chama tharong ni pini la puson jong si litum karbiang long jong si chi divide bomb che bahak bomb pulotang te litum ke papi bomb po paprang na thilu basi original APHLC a background ke lahlo je hemprek kan thi makan kachesong all political party chingrum pekpansi alang itu APHLC ke sen basi pinion ni litum da karbiang long tame all political party all organization litum ni si pekpansi isi platform donang ji pusi labang so APHLC original APHLC seilang koklo la penako labang so all party yang silitum cingrum pelo pulotang de ilitum hemprek kelong jita ilitum a chance do ilu athe ilitum ning sivet pansi chesong ko asam sarkar sa mena khare jokje lapan central government sa mena khare jokje telengana lo sita mena pusol lo lang ilitum chinima chingine ma alang isun do me chesong pak pansi alang ilitum ta telengana hada ke congress sarkar sido chesong pak pansi halamang sohut 2014 ani kan hala tumta hemprek long telengana hala so telengana hemprek long hota ilitum karbiang long ilitum dak a district ilitum doar market ini ke chepoidu
setame ke do dekhe ke ning si kali di kali ma ile tum ning si do dekhe ile tum yang si ning si do thek pula tang de bang Telangana tum ta ning si do long lok Meghalaya sorta bang ning si do long lok lapen non ile tum kar beng long ta ning si do lo te hempreke long vekti kasi labang so APHLC mune tum penangan mispropaganda pati misunderstanding sila bangso karbiyang long do lapen non kedo bom APHLC alang itu masa me itu chopalo jia kafar alang li fasta me itu message palelo nang li inut hek reserve bang kuopot IS inut retire bang kuopot nang li bidi sore chief advisor me nang do nang ji kutai itu message palelo borta me no nang tu mache song ke nok ta li ni ke ji song sikli nang inu wa ke ji song ke nok ta li lo Ilitum hai a party do on organization do on yang ilitum cingrum lo je song lo pula tang de la ilitum sarkar tum tame nangar juji ke mati dekhani ma honjeng e je mak nang libum peti de nang li siao honjeng yo si honjeng hom harota nang yo si combine pet kokra pelo pote bum pet unjima une la son thot si ilitum ta cingrum pet lo pula tang de Makuna itu mana nak kau ikat dunia, nak arju bagi. Lalu original APHLC yang bangke, bini ledak pun itu bang dak lo. Lalu so original APHLC, party team yang ledak mencari dan cetu dunia itu sini itu cuni rilo. Organization team, KSP penceng lo, social organization kita orang kami ledak awal lepen. Arti yang bini dunia lepen cerak dunia itu sini bini itu lepas so my pen pacini lo. Lalu original APHLC ke non pen ke chain. Hemprek long letik kan ke, nampak suara kacau song ke, inton telo pusi, bini ilung tak komiti hoi pe, nam itu kado we pang, pacini lo, lapan pacini pasi lili, lai, original APHLC putha, punya pacini calo, coba lo.